Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puhaba Syiralun Mamandung. Alhamdulillah, semoga Allah birahmat bersihat Mamandung. Mudah rezeki kebila Allah. Jadi dalam videonya lun pesampo kesalah siro tengku yang nan tengkunyan Muslim Al-Tahiri yang diangkat le NKRI Tahut sebagai ketua FPI di Aceh dan mengaku diri sebagai mujahidin. Jadi tengku Muslim Al-Tahiri nu dengar videonya siat, nyo videonya lun pesampo kedron khusus jih kedron sagai kon kurung lain, kon kabu mudi mesra dan kon kurung yang tegak-tegak temana. Nyo videonya khusus kedron sagai tengku metua. Jadi dalam video yang kalih lun dengar, yang pun berah ke lun bahawa lun keturunannya antek PKI, antek nyo antek ji. Yang belum bertanggungjawab siat tengku. Bunu sadari drone yang bahawa apa yang kalih na boleh subak video live, hana bertanggungjawab drone tengku metua. Baik sagai-sagai mengaku drone mujahidin. Bek sagai-sagai nu mengaku drone mujahidin Aceh. Mujahidin ditegakkan hukum Allah. Hana pernah dipekong mujahidin hukum demokrasi. Bek salah-salah nu pegah habar tengku dua apa? Bek salah sagai nu pegah habar tengku Muslim Al-Tahiri yang mengaku diri sebagai mujahidin Aceh. Benu tupu le drone tengku FPI, tengku Muslim pegah do ketua FPI Mujahidin Aceh. Dengar lun pegahnya. Nu dengar lun pegahnya siat tengku metua. Drone berat tat ka silap. Silap tat ka nu pegah haba. Cukup berat silap watel lun dengar video drone yang nu jauh. Video lunyan. Cukup berat silap. Cukup berat tat ceram doa. Baik sagai-sagai nu pegah, nyaung umat Islam lebih berharga daripada Kaabah. Yang kalih lun dengar video drone yang kalih nu pegahnya. Nyaung umat Islam lebih berharga daripada Kaabah. Sedangkan Kaabahnya kiblat umat Islam di seluruh dunia. Sedangkan umat Islamnya nama padumboh macam umat Islam. Maka Allah geperut syurga ngan neraka. Dan umat Islam yang hanayung dikadang niba Allah bahpih Islam. Tapi benar saring wate nu pegah. Baik sagai-sagai nu pegah. Nyaung umat Islam lebih berharga daripada Kaabah. Kaabahnya kiblat umat Islam. Benar tepu becut. Umat Islam yang gohlom tente aso syurga memandum. Gohlom tente. Kadang drone sendiri tengku metuah gohlom tente aso syurga. Drone mengharapkan si pepecik daripada pemerintah. Bayaran drone tengku FPI, nakeh so yang gaji drone tengku FPI, nakeh pemerintah Jawa laknatilah. Maka drone nepekong hukum demokrasi, nekih menua nekih medeh merangkaban jet nekih. Tapi dalam hukum Al-Quran hana. Masa Nabi na gemu politik. Kon hana gemu politik. Nah. Tapi masa Nabi politik, masa Rasulullahnya lain. Jauh tak beda dengan masa politik ulama-ulama zalim dino. Bek salah nenggum dua. Cukup berat salah do nu bak nu pegah haba, cukup berat salah. Pakolun nu pegah hana kujak jihad, hananya ujih, hana jihnyo. Cuman drone yang boleh punggung sagai di Burma di sini, di poh urung Islam, penduduk lam. Drone na pasukan. Drone na nu murid. Penduduk lam, penulit mana temainan bak dayah. Penulit mana teman. Penemudah lam. Pakon na ajak anak murid nu untuk jihad bersama dengan karena Allah. Baik nu pegah-pegah sagai yang kongkon nu pegah lun anu Yahudi anu nyo antek jih, antek nyo. Tapi drone yang ka anti antek laknatullah. Drone tengku FPI lebih bangsat daripada kaum jahiliyah. Tega nu pegah nyong umat Islam lebih berharga daripada Kaabah. Kaabahnya gelindung oleh Allah.
Lindung jamun masa Rasulullah li Allah. Pakon jino ni apagah. Puhana nu saring wate nu pegah apa? Nu saring wate nu pegah apa hai Tengku Muslim Al-Tahiri yang mengaku siro mujahidin Aceh. Nu saring nu pegah apa Tengku Mtua. Baik salah Haji Ubat. Baik nu pegah ulama jino hana mengharap. Ulama jino memandum rata-rata mengharapkan tahta daripada pemerintah. Rata-rata jino ulama yang dong bak penguasa, yang ditweet bak media, rata-rata yang ulama zalim. Hanjut taikut ulama-ulama laganya. Termasuk drone Tengku Muslim Al-Tahiri. Drone termasuk drone, bapi drone. Na daya, na pesantren, na anak murid. Tapi hana guna. Benda tepu becut. Nyo videonya khusus ke drone sagai Tengku Muslim Al-Tahiri yang mengaku siro mujahidin Aceh. Nyo khusus ke drone sagai. Nu jawab siat pembalasan dalam videonya. Nu tolong jawab siat. Baik ni pegah boh-boh ya terbuh di drone. Drone mentang gaji buta pak pemerintah. Drone mentang hai Tengku Ketua FPI Aceh. Nu mengharap khusus sedekah sagai pak murid. Yang hukum Allah dengan karena Allah belum pernah nepekong. Baik ni ong bak jalan ni deh. Ajak jihad bersama. Apa jihad mana ni? Apa jihad? Ong play punggung ni deh Burma ong play punggung ni deh. Kiban di poh umat Islam. Baik nak pegah kelon ni nuai luar nang ro di lon di sini. Sandai lon tau, lon pun yang akan langkah. Dan hana lon play pegah bak urung. Lon pun yang akan langkah Burmanyan ataupun Umarawi. Nyau drone di Aceh, Tengku FPI di Aceh. Anak murid ramai. Tapi pekon hana ajak anak murid nu siat. Nu tolong jawab siat Tengku Mtua bah. Nu saring wate nu pegah apa. Kaabahnya lebih berharga daripada nyawa murid Islam. Nu tolong saring siat. Kadang-kadang umat Islamnya bahapih bak KTP kadang-kadang. Bak KTP segai Islam. Kon Islam yang kusyuk. Kon Islam yang sahih. Hana. Nu saring ile Tengku Mtua wate nu pegah apa. Kaabahnya kiblat getanyo termasuk kiblat drone Tengku Mtua. Kadang umat Islamnya umat Islam munafik. Jadi baik nejak pegah lebih berharga daripada Kaabah. Dan untuk perkara menjihad, baik nejihad kuar ideh benih jalan. Idro nu mangat menumpuk proposal. Sigo menumpuk proposal, menumpuk umrah padungga Tengku. Menyong pegah drone hana mengharapkan siapa dan menancit pegah ke ulama. Ulama hanya mengharapkan siapa-siapa. Ulama jamun nyo tidak mengharapkan satu imbalan pun daripada pemerintah penguasa zalim. Tapi ulama jino baik pegah. Rata-rata na yang makan bersama, na yang ajak rakyat untuk you pilih. Pilih penguasa apa? Penguasa zalim. Nyo Tengku Muslim Al-Tahiri khusus videonya kedua sagai Tengku Mtua. Terima kasih beri dekat wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.